Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam a nagpailingad itinagan a Mike at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad daklaangan itinagan a Mike, tubuak iti Ilocos Norte. Naawis akmat a nag-email, barang mapili to'y pakasaritaak a maidrama. Adumutan tinangagak apadas a mayarngi iti padas ko, ngam kayat ko mismo at ipakasaritaak ti manggagan dagiti mang tartarabay iti programa yo, barang makaibati iti adal ken inspirasyon. Ulila kamin iti ama ken ni ading ko manang, ket addaan kami meten iti bukod mi a pamilya. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi ka iruror mi ken ni mamang mi iti ospital, Manang Emmy. Mamang, nakaawit tayo diti balay. Kalpasan di makadomingo pa nagtali na iti ospital. Ay na, agyaman ak, tanakaawid tayo na anak. Talaga adya kung kayat ti agbay-agbay iti ospital. Basta ganad kayo itan mamang No, adda madi amarikrik nayo. Ibagayo adagos. Tapno, maipacheck up da kayo nga insigida. Wan, anak ko. Di kayo nga nagbambanog unay Kitain nyo na mild stroke kayo. Naimbaglagan ata naka-recover kayong mutlang adagos.
Sana kas kadagiti daduma may stroke, anay dalit dan. Saan dan ang makakuti anormal kas iti sigod. Wan nga rod anak ko. Kalaat mo't day di pasamak. Idi na ulawak. Jakon amo dagiti simmaruno na pasamak. Ay, sapay dakda kayo dito balay. Di yumat ngamin kayo ti mga alay ti babaunan. Tapno ada kumatikad kadwayo. Di nakpakadanagan anak ko. Agan anadakon. Awagan ka adagos no ada saan anasayaat amarikriknak. Naimbag tanadanon ka diti balayo, Manong. Oh, kilaat man dito nga idadatang mo adin ko. Jack ninamnamang agluwas kayo mo't gaya mit anak mo. Pasensya kan no itaakla anak ka umay, Manong. Nairwar mo mo't gaya man ni mamang iji ospital. Adda nga min res-resuton mi a problema mi kanila kay ko idi na ospital ni mamang. Kaya't kumusta kayon ngay? Imbag man ta pinalubusan na kayo iti anak mo ang nagluwas. Kinapudno na, Manong. Nagsina kamin kanila kay ko. Anya? Jakon maibturan ti panagbababae na, Manong. Iso anak kisina akon kankwana. Paulit-ulit mat ngaminan nga aramidan na. Kat, anya nga iti plano mita? Kayat ko kumanga agnaid kami iji balay. Tapno adakad kadwa ni mamang. Amang ano saan nga umanugot, Manong? Di kat nasayat na ogyan kayo ijay. Talaga kayat kung adakadwa ni mamang. Narigaten. Oray kumaano sa anak kas diti napasamak yan ko na. Wan nga rod, Manong. Mala, bayam. Ta siyak timang kasarita ka ni mamang. Siya kon timang ibagakan ko na. Agyamanak, Manong. Mamang, aday di balay na adin ko amuna. Kadwa na ti apu ko yo. Simangpot day di kalman. Kasta ka di. Nasaya at man ta nakaumayda. Day tangarot ti kahit kung ay baga kada kayo, mamang. Nakisinan ni Mona ita asawa na. Iso ang nagluwas na itaayan ko. Anya, daytan ta ibagbagak idi. Asaan ko maaday jay alalaki tinakiasawaan na. Ngam nagpilit tumat ngamin. Anya ngay, dinagsina damot lagayam. Mamang, nalpasan day jay. Adapa yun apu ko yo. Kaya't ni Mona ti umayag na diti balayo. Tapno adakad kadwayo. Maamak ta mga no saan kayo kanunga umanugot. Ay, talaga ajak kayat ti adakad kadwa na numabalin. Sakit ti ulo laang dayta. May mayat pa'y nga agmay-may sa akon. Mamang, sabali itan ti sitwasyon. Ada sakit yo. Kat kasapulan nga dakadwayo diti balay. Iso nga umanugot kayo kuma adituyin balay nga agna dagita gina, mamang. Total, saan mo ta sa bali at tao ni Mona? Saan na sa bali at tao ti makabalay yo? No di kat anak yung matlaang. Mamang, umanugot kayo kuman. Ngam ti mapilitan nakpa ang mga alay ti kadwayo ababaunan. May mayat no ni Mona ti kadwayo. Ading, nakasarita ko ni mamang. Imanugutan nga agnaid kayo nga aginay di balay. Talaga, Manong? Wen, ading. May mayat no si katikadwa na ijay. Taamom asalaan ti ugali na. Wan, Manong. Kat agyamanak. Di kagtanak. Siyak ti makaamo ka ni mamang. Diyak to baybayan. Dakil ti panagtalag ko kun ka ading ko. Amo ka di mo to baybayan ti inata.
Striktong agpaiso ni mamang. Amutamot ni agpadpada. Para kadatamot lang tararamidan na. Mabainak nga rod manong. Gapo iti napasamak kada kami iti asawa. Natangkan tumot ngamin ti ulok idi. Iso asa anak-anak katurpo sa kaskan ka. Sapay kas jay pay aklase ti lalaki ti nakiasawaak. Mala, may amon. Nalpasan na jay. Sana bale. Taadda kayon ton nga agina iti poder ni mamang. Istrikto ti inami manang Emmy. Kano mabalin, di nakayat nga dakadwa na iti balay. Ngamgapo nga rod iti pan naka-ospital na, marigatanen nga agmaymaysa. Nairanamot anak kisina ti kabsat ko iti asawa na. Iso anag naedan iti anak na iti family house apag nanaedan met ni mamang. Ni mo na nga ading ko tinagserbin akad kadwa na iti balay. Kampante akmeten kadagidi agundaway manang, gaputaan mo kasaanan ang mabaybayan pay ni mamang, kan addan mga sikaso kadagiti pagkasapulan na. Saan la aday ta? Kabsat ko pa yan mismo, timang taraken kan kuana. Hello, Uncle. Nakaawag kayong mat. Kumusta kayo nga dito abroad? Nasaya at mat ka, anakan. Na kayo ati kumusta? Iso nga'y mawagak. Kumusta ni Mamang Yaw? Ay na, Uncle. Kasi ti Diyos, nasaya at mat tayo. Nakarecover na adagos, kalpasan na mild stroke. Ay na, agyam manak iti Diyos. Sapay nagadayo kami. Saan kami mo't ang makaawit adagos, ta amamot taon. Bisi amin nakakasinsin mo dito kapoy ti trabaho da. Okay lang, Uncle. Di kayak danag. Adamang tartaripato ko ni Nanang. Niadin ko amuna. Di mo tatay ti lugar ti asawa na ni mo nakabsat mo. Magmanta pinalubusan ti asawa na. Ay na, Uncle. Atindog ka sa laysayan. Ngam nagsinadan ni ti asawa na iso nagawidan ti lugar tayo ni Mona. Kadwa na ti anak da. Anya? Kastaya. Ay, una yan. Makapaladingit met nga rot at napasamak iti kabsat mo. Uwan nga rod, Uncle. Malah sa nabalit at damot tandita. Pakumusta ang tulaangan ni Mamang mo, baraw. Taripatwan nyo ang naimbaga, ta inayo man. Uwan, Uncle. Di kay agdanag. Katagyaman ak tay mawag kayo. Mona, adda ka di pa'y aramidam ita. Aglaba ako makadagiti kawas yung mamang, tapno sana maurnong. Inton bigat ton nga aglaba ka. Kalpasan ang makaidalimanak ka dito'y kusina. Agpulas kayo ka ni Maxine, tarumwar tayo. Ha? Sa dino ti papanan tayo, mamang? Akin si Itan, mapantayo alaan tay pensyon ko. Kan agatang tayo matan kadagiti masapsapol dito'y balay. Sige mamang, kaduan da kayo nga rod. Sige, kan ilistam dagiti kasapulan dito'y kusina, tapno mamaminsan ti panagatang tayo. Wan mamang.
Maxine anak, nag-enjoy ka kaditi pa nagpasyar tayo kada lolam itay? Nanang, nagsingput gayam ni Lola. Siyempre anak ko. Love na ka ni lolam iso akas jay. Iso agsingsingput ka ha? Nanang, kuma, mapan kami tumanan ijay mall. Ay sus, ang mga no kanayon to nakayat mo ti mapanagpasyar. Masapol at timingam timud ni lolam. Nanang. Sige, mapan kan iti silid ni lolam. Kasarsaritan pa'y tapno nakarkaro a love na ka. Ijay ka pa'y laeng. Ayaban kayon to into nakaluto akon iti pangrabyan tayo. Nanang. Maxine anak, umay kayon ka ni lolam tamangan tayon. Nakaluto ako, anak ko. Nanang! Ha? Maxine, apay nga gikikis ka dita? Umay kayo manganan ko, nak. Nanang, ni Lola! Anya? Apay, anya tinapasamak ka ni mamang? Natumban ni Lola, Nanang! Diyos ko! Mamang! Mamang! Nimot mo na ti umawawag. Hello, Ading. Manong, umay ka kumadagos dito ospital. Anya? Ni, apay nga da ka dita? Inyo ospital ko ni mamang. Takala at latan anatalimu daw. Kat naawanan iti puot. Anya? Dahil tati agpay sumanong. Pangaasim ta umay ka kumadagos. Madanaganak. O sige, Ading ko. Umayak itamot lang. Iti may kadwa agundaway manang, na-stroke manan ni mamang, kat intaray nga rod adagos ti kabsat ko iti ospital. Iti may kadwa adaras apan nakastroke na, nagbalin a critical ti kasasaad na. Na-ICU nga rod ni mamang iti sumagmamano nga aldaw. Kasta unay adanag mi kani ading ko, gaputaim pagarup mi no saanen a makalasat. Awan mo't ket di ti parikot iti magastos manang. Tamalaksid nga damot bukod a kwarta ni mamang, napintas mo't ti panggadak, ket si sasagana akmot nga agbuspos para iti inak. Pudno analasatan ti inak ti paggad iti may kadwa agundaway, ngam apaman nga inyawid mi, nagbalinan a bedridden, kandanda ni saanan a maawatan, dagiti ibagbagana. Kumusta kayon, mamang? Rigat di kastoy ang kasasaan ko, anak ko. Marigatan kayo di kasasaadyo kunayo. Mamang, ti importante, nakalasat kayo iti paggad. Kandi kayo agdanag, tadani mo na ang mga sikaso kada kayo. Basta saan kayo asubag, ha?
Dagiti na reseta nga agasyo, tumarin nyo. Sana sinsinan tinapasamak kada kayo mamang. Ngamnas ka na lumaban kayo ha. Saan na kami kumaapay-apang panawan? Oh, apay nga agsangit kayo mutan mamang. Diyak marap dan tiriknak. Ayak ribagik. Mamang, makapadakas kada kayo dayta. Iso husto ko man. Saan kayo nagsangit? Ang mga noon niya ba'y timapasamak kada kayo? Huston mamang, pang-asiyo. Saan kayo kumanyag sangit? Kasano nga ading, mga latay ti caregiver ang mga sikaso ko ni mamang? Amumot asan akayat ni mamang ti adda sa bali at tao. Saan ka di, manong? Kasano nga rod? Maanusam ka di nga iwanan ti inata. Kapilitan, manong. Tila ang pampanunutag ka ti trabaho. Takasano kami matan nga iti anak ko no jak mangged. Aramatan nyo ti binulan na pensyon ni mamang. Basta ti kayat ko, ipamaysam nga si kaswan ti inata, ha? Mga no, saan ang makaanay ti pensyon ni mamang, manong? Umdas day adin ko. Tasyak ti makamoy ta amin na masapsapol ni mamang. Manipod agas, diaper, kan aminan. Ha? Husto tinangag mo adin ko. Iso asaanin na masapol ng trabaho ka. Ituloy ko lat ako madya online work ko, amanong. Sana bale, tadakla ang matitibalay no bilang. O sige, adakan ka dayta. Narigat mo't nalaptan ka. Tamok nga damot dagiti personal na pagkasapula makayat mo agatangan. Pudno dayta, manong. Iso asaan ka nga rod alaptan iti dayta. Ngamdye ko na ka. Aramatan nyo dito balay ti binulan na pensyon ni mamang. Katsyak ti makaamoy ta amin na masapul na. Amin adin ko. Basta di mo kumabaybayan ti inata. Nagpintas mo tanday ta iPad mo, Maxine. Wan, tito. Ginatang ni nanang. Naimbag mo tanay gatangan na kay tikasta. Wan, tito. Ket kumusta mo ti panagadal mo ngay kanakan? Okay, tito. Nalaingak. Very good. Ayan ni nanang mo. Siksikamot lang tinadanan ko diti balay. At dalaing in-deliver na, tito. Kasta ka de. Kat ni Lolam, kumusta? Nakaturog, tito. Iso ngayon sa mira ni nanang mo tirimuar. Wan, tito. At dalaing in-deliver na. Malangarod, mapanak bit iti silid ni mamang.
uncle mo ti umawawag. Itaman pa ang nakalagip. Dandanin makatawanan na. Sipod na udi ay awag na. So ang batak man langit. Hello, uncle. Naimbag mo, ta sinong batam ti awag ko, may. Ha? Apa yan, uncle? Sa bali ti tenor ti sa uyo, Talaga sa balay. Katadakan ka, no tagidak siya. Ha? Anya ka matan ka, anakan. Impagarup ko pa imot no nanakam ka ngam nagbidutak mo't gay. Mabit lang, uncle. Apay akastamot ti sa uyo ngay. Anya ti kahit yung pagparangan. Ay di ka nagindidiam mo pa Imposible di mo amunan niya ti kayat ko asawan. Talaga, Jack amo, uncle. Apay nga minaya. Anya ti basol ko. Basol mo ti kinaawan konsensyam nga anak. Ha? Basol mo ti panang baybay am iti masakitan nga inam. Anya? Amom ka di anamim pinsan anaawanan iti ganas ken kakaanakak. Naibagpay ni Mona tauray nukas jelaan mapangnamnamaan. Mabit lang, uncle, Aglin na wag tayo kuma. Pangasiyo. Itatanay baga kung ti amin kan kamona. May papaniti nagsaritaan mi kan ni uncle idi inawagan nak. Kaya't ko amaamuan na mismo kan na agpay so amin na pamadakas mo kanyak. Manong? Kasarsarita ka muna. Pudno ka da dinawdawatam na uncle iti binulan ni Abasto para ka ni mamang. Taimbagam kan ko na sa anak amang mangtad iti uray kusing para iti inata. Kasarsarita ka muna! Uwan, Manong. Agpaiso. Ay, unay kamutin mo na. Anya klase ka kabsat. Agasam ti kastang naramid mo kanyak. Manong. Isumot lagay madanda ni makatawon na dinak kinontak ni uncle. Tapi nadakas nakmat gayam iti imatang na. Anya ti kahit mapagparangan ading ko. Apay nga naramid mo ti kasjay. Manong. Naglawag ti nagsaritaan ta edi sana ya. Siyak ti makaamoy ti amin nakasapulan ni mamang. Kat sa anak ang nagpalya iti dayta. Binulan niya da supply ni mamang iti amin nakasapulan na manipod agas aging ka iti diaper na. Jack pinakibiyangan na pulos ti pensyon ti inata. Tasika ti nakakaamo. Kalpasan na. Binulan pa'y gaya madumawdawat kay iti Abasto manipod iti ulitag ta nga da iti abroad. Tay bagbagam nga awan na pulos ti ititad ko. Unay kamutan ading. Isumot lagayang magkaragatang kayo iti anak mo iti gadgets yo. Adagayang pag-alalaan nyo. Ngam tirigat na. Siyakmatan ti pinagparang mo adakes. Unay kamutan. Pagkawanan na ko, Mamanong. Pasensya anak lakuman. Pagkawanan na ko, Ma. Mo noon niya ti simkan iti panunot ti kabsat ko, tanaaramid na ti kasjay manang Emmy. Ngam gapota sa anak mo't adakes, kanawada mo't ti panagpampanunot ko a tao, pinakawan ko ti kabsat ko. Ngam tapno agnakam manang, namin pinsan a pinaputod ko ti binulan nga Abasto a dawdawatan na iti ulitagmi iti abroad. Saan lang amin a nakababain, no dikat sobra-sobra mo ti binulan a pensyon ti inami para kadakwada nga agina.
Malaksid pa'y iti matmatgadan na iti panagon online na. Saan laday tamanang? No sigud-sigud ajak bibyangan ti binulan a pensyon ni mamang, mon-monitorek itan tapno sigurado asaan a masayang ti maaw-awat a pensyon ni mamang. Nakitak mutket din ti panagbaliw ti kabsat ko. Ngam kayat ko amamin pinsan a maikat tinarugyan na nga aramid na, ta dintuket iso ti matulad ken kuana ti anak na. Daytoy ti pakasaritaak manang Emmy. Toy pagayam mo, Mike. Pagayam a Mike, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ka. Saan arumbang amatulad ti kanakam, tinagbalin nga aramid ti inana. Kasayaatan matlaeng no mabinor iti napintas nga ugali, ken nasayaat nga aramid dagiti ubing, tapno iti panagdakkel da, agbalinda met apagwadan, saan ket di aparikot ti komunidad. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun, mapuna